EM Darendra Lapen Officer Dr. Dilip Mahanta Amipi Megekai. Kijona lang kemisan kawiajak rumpam arongarat isung. Hai cricket from India mai po arong chimoy. Kardom Nili prime time along pen Sami Rupali timumpi non arjuponik tha pirtang tongpen. Usuka asama tungpen pai thongke pra isi arni porpai kre isira achitim apor malong Difu Medical College Hospital get athengno EM Tarendra Brahmalapen Officer Dr. Dilip Mahanta Amipi meki kaipusi nilitum apherangkipen birtanang pale Difu Medical College and Hospital aget pialong methi ke kayate Karbinglong Autonomous Council Veterinary Department along EM Tarendra Brahmalapen District Veterinary Officer Dr. Dilip Mahanta atum kasapanglim alam klangsi Usuka asong amay po bibison teron pen Japon linsi songalong klemra pet atum pen Difu Medical College Hospital ager atheng no bangini amipi mege kai posini detom apherang kepen dirtanang pale Karbi Anglong Autonomous Councilor অধীনত 30টা বিভাগ আছে এই 30টা বিভাগৰ ভিতৰত আটাইকে যদি ব্যৰ্থ বিভাগ আটাৰকে যদি অকৰ্মণ্য বিভাগ আছে এনিমেল হাজবেণ্ডাৰী এণ্ড ভেটেৰিনাৰী ডিপাৰ্টমেণ্ট এই বিভাগটো কিয় ব্যৰ্থ হৈছে কিয় অকৰ্মণ্য হৈছে একমাত্ৰ যিজন জিলা পশুপালন বিষয়া ডিস্ট্রিক্ট ভেটেরিনারি অফিসার ডক্টর দিলীপ মহন্ত তেখেতৰ অযোগ্যতা তেখেতৰ ব্যৰ্থতাৰ কাৰণে আজি এই বিভাগটো এনেধৰণৰ পৰিণত হ'বলগীয়া হৈছে Ningkan Parosose Dodet Afisitami Rumhum Arong Kijunala Kimison Longdundela. Number 4 Socheng constituency Kaparlo Hamren Pen Kahino kilometer Thongkebra Trok Anbagdoji Meghalaya Ahoy Kedai Rumhum Arong Non Puanta Kangthir Etpen Kijunalang Kavi Ajo Rong Aradatum Kisum Chichaknang Pusi Nilitum Apherang Kipen Birtanang Pale Kangthir et Kijunalang Kavi Ajo Kiso kelong pen kisum phonang no lapen kemesen se kachelang awarsai abidat ajok kithi kejang tame aphong dolu kachat hangklong poriborton sarkar ahut poriborton kelongdun kabidat ajok kidugdat drong aradatong kisum chechak nang rinti ratchari kithe kiding atum aphan setame aphong kachoning redun padolo puai fit tame nangkelang kranga sonsi theklo lasonse koloso a sarkar atum sinangkelang jimapu rumphung arong aradatum ningri rinti pai ni phai thongke pra ACR ni Rumphum Youth Association Thekpen RYA Amaipu Akai Rajen Be Atumpen Japon Linse Rong Ariso Ejang Atum Doan Rong Arlo Lapen Langhe Kepang Terasai Dengpon Lasi Non Kirang Jilangani Karbianglong Autonomous Council Kachare Akate Keding Akihai CEM Lapen MEC Doan Setame Ladak Kedo Rong Arat Apan Nang Jinsora Nilitum Akesum Nang Pajok Wek Nang Jipusi Hadat Kedo Arong Arat Atumpen Chuning Ripon Lapen nilitum akisung nang rabek po bosi Karbianglong Autonomous Council kithe kiding atumapan tobar cholan Chiti ni pai isi army ada porpai ke thomalongpen arwe ke jam ke thepik ajok khotkhati weekly market ano hemkanglung Borjan constituency kaparlu khotkhati weekly market adu arwe ke theparpik ajok hemlangkanglung labangso alang hemkanglung pen ajok pinang an ahormu na hoklu lapen ki pangreng amarat Chainong bi phag buhai huita langki thi perfect ajok pon pilablu khotkhuti along lapuan langki thi aprang penki ave pinang pusi birta ribdunno pai ni pai thongkebra ICR ni former president of India amai Pranab Mukherjee ningkan trognar kebra pri artape aronggechiboy Former President of India la anchot kali India adat pialong phai cricket hom amai phu Pranab Mukherjee Delhi arong su pialong kedo Army Research and Referral Hospital along arong kacheboy alangli West Bengal Virbhum ajila Kirnahar arong supiadung Mirati arong si pilthe hache alangli menbinong ke Pranab Kumar Mukherjee lapen apie pomen lake Kaletak Kamda Kinkar Mukherjee lapen Kaletak Raslakshmi Mukherjee alangli Surihini nakrehini anekan Bharat adat pi amai phu manlo lapen alangli inkoira trok arkoi Surihini nakrisir kep anekan Bharat Ratna amanta kelongabang phu Alangli rong kacewa ajok Bharat angdang pi arat atum aningduk monsa masonsi theglong Pini prime time abangki lapon sikan tonpon iklo lang igom tami Karbi Daily News domi thakmi kurwang thu